Чӑваш Енӗн тӗп хулинче кӑҫал нумай хутлӑ ҫуртсен 41 картишне юсамалла. Паян вӗсене йышӑнассипе тимлеҫҫӗ. Юсав пахалӑхне тишкернӗ ҫӗре нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансене те явӑҫтармаллине хытарсах калаҫрӗҫ тунтикунсерен ирттерекен хула ларӑвӗнче. Ытти ыйтӑва та хускатрӗҫ пухӑннисем. Паян Шупашкарта пур котельнӑйсене те хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрлеҫҫӗ. Иккӗ-виҫҫӗмӗш пайӗ сивӗсене кӗтсе илме хатӗр. Ҫулла хулипе виҫӗ хурана тӗпрен юсама палӑртнӑ. Яваплисем пӗлтернӗ тӑрӑх, иккӗшӗнче ҫывӑх вӑхӑтра ӗҫсем вӗҫленмелле. Ӑшӑ тытӑмне сакӑр ҫухрӑм ытла юсама палӑртнӑ пулсан плана 75% тултарнӑ. Ҫу кунӗсемпе усӑ курса ытти ӗҫе те туса ирттерме палӑртаҫҫӗ хулара. Шыв тата канализаци пӑрӑхӗсене ҫӗнетмелле. Ку ӗҫсене пурнӑҫласси 50%-ран тахҫанах каҫнӑ. Авӑн уйӑхӗнче хутса ӑшӑтмалли тапхӑра пӗтӗмӗшле хатӗр пулмалла. Ҫапла пӗтӗмлетрӗҫ ларӑва хутшӑннисем. Уҫӑ хула порталта машинӑсене лартма тӳлевлӗ вырӑнсене пысӑклатмалли пирки сасӑлав иртнӗ. Хула администраци пуҫлӑхне хӑй шухӑшне пӗлтерекенсен йышӗ сахал пулни пӑшӑрхантарать. Пурӗ те 1300 ҫын сасӑлава хутшӑннӑ. Алексей Ладыков ку ыйту патне каялла таврӑнса ҫӗнӗрен сасӑлав йӗркелемеллине палӑртрӗ. Хулан хисеплӗ ҫыннине палӑртма та 1500 ҫын ҫеҫ хутшӑннӑ. Ку сасӑлава та малалла тӑсмаллине каларӗ ертӳҫӗ. Хальлӗхе Валерий Львов кандидатури малта пырать. Уншӑн халӑхӑн 22% сасӑланӑ. Хыҫҫӑнах Зинаида Козловӑпа Игорь Мадянов. Вӗсемшӗн те сасӑлакансем йышлӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.